Hi, I'm Stephanie vonRosenberg. I'm from Moneta, Virginia, and I've been privileged to bring teams to Uganda for the past 4 years. We've had a total of 54 people come over the 4 years, and we've served well over 1,000 people in Busoga, specifically in Buwaida. We've brought eyeglass clinics and medical clinics. So we bring eyeglasses from the United States and give them away free. We test their eyes and find their prescriptions that they need, and then we fit them with a pair of glasses that fit them. And also we do medical clinics where we are able to treat malaria, worms, infections, all different kinds of things. So Amaina n'eiroboozi, Engineer Gerard Isabiri, era nga ninze Executive Director wa New Life Schools, New Life Academy e Buwaida. So nga ekituleese wano olwaleero n'okwidha okukyalira baba ni n'abalangira, Royal Chiefs Council, okubategeeza ebibaire ebijja mu maiso nkani update, kuba omulimo guno twagutandika emyaka ena ina emyaka ena einuma, era nga Kyabazinga yaliwo nga tutandika. Challenges are being able to serve as many people as we can, because many are needing our help. So we do each year have to narrow the scope of the people that we can see, because we're only there for a day. But last year we saw an epidemic of red eye. This year we were able to treat it last year, and this year there were only a few people with it. So we're praising God that that was helped. Niyobikira yongera oseka oletera ebusoga etumbuke niweisa bantu nkobeisa byalo alikuliza amasiga uganga baba nze ndi kufaaka mwenu mwenu bongere kwegoma mbawemu waine ebyobuuzi oleka ebisinga kankinemu omubiri bidodo leka nunga ettaka eririndya yatuwa buyambi bwatutasa Papa Simba nebaza omunene CEO wa Deni Mwami Daniel Kitimbo webale. Sasa tusiimye kyongero ndeke muwane baba kyabazinga zira mu maka kyabazinga anabalero baba kyabazinga baba kyabazinga Busoga ewoma tomanya kubanga wowe ebirungi ogamba ekituufu okusomesa abaana abasimbasale amasomero zingi ebyokulwanyisa obwavu. For example, I was a headmaster. I had the head teacher's house, and I had my own house in my place of birth. So this is now the official palace of the king. And our king is called the Kyabazinga. Kyabazinga means he covers everybody in Busoga. He's the one who crowns them off. He acts like a big bird with a big, I mean big wings. So that we say, asinzeeko ekyalo is the Kyabazinga. So that is the title of the king in Busoga. But he is our king. And this is the official palace of the king. It has a big and vast piece of land because this land is meant to be to harvest anything. She moves, but within the parameters of the what? Of the palace. If, for example, the king wants to jog around along with the perimeter wall, I think, and that would be enough exercise. We usually get function days that they celebrate, and he Hi, I'm Stephanie vonRosenberg. I'm from Moneta, Virginia, and I've been privileged to bring teams to Uganda for the past 4 years. We've had a total of 54 people come over the 4 years, and we've served well over 1,000 people in Busoga, specifically in Buwaida. We've brought eyeglass clinics and medical clinics. So we bring eyeglasses from the United States and give them away free. We test their eyes and find their prescriptions that they need, and then we fit them with a pair of glasses that fit them. And also we do medical clinics where we are able to treat malaria, worms, infections, all different kinds of things. So the biggest things that we've been able to accomplish also is bringing the gospel to the people of Buwaida. This year alone, we had 167 people come to Christ through our clinics. What a joy that is, and what a rejoicing in heaven that is. But we also have saved lives. Last year we had a woman that was pregnant with twins that were breech, and we paid for her to have a C-section. So now all three of them who may have died in childbirth are now alive and well. We also had a gentleman last year who was told his hand needed to be amputated. We were able to treat him and give him the medication that he needed, and now he is well and whole using his hand. We also had a woman that fell into boiling water, and we were able to treat her, and it's like she hasn't even had an injury. So God has been faithful in healing and bringing people to us, and we just love serving the people of Buwaida and Busoga. We're just happy to be here. New Life Academy, it started with just baby, middle, and top class. Over the last couple years, as the top class has graduated, we added P1 and now we've added P2. We are tight in our building and we need to build a new primary building, and that's the next step in the process of the education there in Buwaida. Challenges are being able to serve as many people as we can, because many are needing our help. So we do each year have to narrow the scope of the people that we can see, because we're only there for a day. But last year we saw an epidemic of red eye. This year we were able to treat it last year, and this year there were only a few people with it. So we're praising God that that was helped there. And just having enough funds to be able to keep building onto the school and be able to have classrooms that are big enough for the students. Right now, the P1 and P2 are squished in little classrooms because the building was only supposed to be for the preschool. So the next challenge is raising the funds to build a primary school because next year when they graduate in December, we will have a P3 as well. So we really need that building. So that's our biggest challenge right now. Names again? My name is Stephanie vonRosenberg. Amaina Nairobozi, Engineer Gerard Isabiri. Era nga ninze Executive Director wa New Life Schools, New Life Academy e Buwaida. So nga ekitulese wano olwaleero, n'okwidda okukyalira baba ni n'abalangira, Royal Chiefs Council okubategeeza ebaire bijja mu maiso nkani update. Kuba omulimo guno twagutandika emyaka ena ina emyaka ena einhuma era nga Kyabazinga yaliwo nga tutandika kubanga ekitundu kino eky'obuwaida kibaire n'obuzibu bw'abaana obutaja ku isomero. So bwe yaidha twatambula naye twakoba nti ok tutandikewo eisomero ery'abaana abato aba nasale memale tuve okwo tugaite ku isomero lya primary. So so far eisomero lya nasale liriwo buti tulina abaana 180 era nga basomera bwerere. Okusomesa omwana omulala mu isomero eryo erya New Life 35,000. Abazaire baleetaku 90,000 edhisigairegho Obwakyabazinga ni New Life Ministries n'obuyambaku abazaire okubona nti abaana babita mu kusoma buli taamu bulungi batyo. Ekyokubiri tuwaire abantu b'oku kyalo emirimo. Tuli n'abasomesa 15 n'abantu abandi abatukolera oti 10. So wonawona tuli n'abatukolera 25. Ekyo kibaire tikibangagho ku kyalo ekyo nga ate bonabona abasinga ba ku kyalo okwo n'abandi abasomesa abaali nga bakaali kumaliriza kusoma kwaibwe twabaizaayo ba graduatinze n'abasomesa babiri buti aba graduatinze. So ogwo n'omulimo gwetuyinza okumukobera n'okumutegeeza nti omwaka guno tulija tandika okuzimba primary school kubanga buti nursery school yawa. So far we've invested over oba tutairemu esente edhiswika mu bukaire 7 era phase eiraku ey'okuzimba primary school yo ejja tukostinga biliyoni oti 2. Ekyo ekizimbe already twakitaaku n'eriina ni Gabula Nadiope owokuna block ejabaaku emyaliriro ena kuba ni Gabula owokuna so emyaliriro ena era nga ekyo ekizimbe nekijja obaaku primary 1 paka ku primary 7. So nekitulese wano okutegeeza Kyabazinga ni baganda be omulimo gwetutuma okola ebyende. Of our king. This palace is called King Palace in Bugende. Like I was telling you when we were young, we have the offices in Bugende down there about 2.5 kilometers. Uyo baba uyo ali kwikonero, uyo iseifwe uyo ali muntebe ye, uyo baba uyo ali kwikonero, uyo iseifwe uyo ali muntebe. Basoga banange mwebala okusaba musala daife mwava kya mugaso. Twasabanga omusana n'obwire okukya nga tusabira obusoga okwira awalala anti ebyobuwangwa byali biri kusaanawo, aye Katonda yamala yaikiriza Busoga yatereera tuli oti nse tetwisa kirala, twatereera kukyabasoga nse tetwisa kirala, twaira walala bwe tubona baba nga tumwaniriza. Ise bantu Gabula Nadiope kobainirya mpiti tolirya kalanga kalera baana atafumbisa mperere baba lwayanika amati tigatona oyo aikunganya akunganya n'ababise.